Ауҙу билләһи минәш-шәйтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Башҡортостан, Абубакр, мин мосолмандарҙың береһе. 30 йәшемә минең ике махсус юридик дипломым бар ине. Шуның береһе секретный эштәр алып барыу буйынса. Шушы Русия дәүләт хеҙмәткәре булып эшләп, 30 йәшемдә аңлап киттем. Китеү менән ҡулыма дин китаптары эләкте. Аллаһ Тәғәләнең динен өйрәнә башланым, харамдарҙы ҡалдыра башланым, намазға бастым. Күп нәмәгә икенсе төрлө ҡарай башланым. Күп йылдар элек интернет селтәрендә бер апай ватылған шешә, бутылка быялаларын йыйып йөрөй мәсет ҡырыйында. Мәсеттең тупсаһында бер ҙур муллаларҙың түрәһе шешә ватып мәсет аса. Шул апай әйткән һүҙҙәре иҫемдә. Минең белемем юҡ, ти, ләкин минең уйлауымса был дөрөҫ түгел, ти. Бөгөн күп кешеләрҙең ислам диненән һөйләгәндәрен, ҡыланыштарын ҡараһаң, аптырарға була. Күп кеше аптырайҙыр. Мин ислам динендә беренсе йыл булмағас, теге дәүләттең низамын бик яҡшы белгәс, юридик яҡтан, шунда күп йыллар эшләгәс, ғүмерем шунда үтте, төрлө эштә, шушы дәүләт низамында. Хәҙер мосолман булып, күп нәмәне аңлайым, и аптырайым. Нисек ул ошо низам, дәүләт низамында булмаған кешеләр кемдең йөрәген Аллаһ Тәғәлә аса ислам диненә, исламда намаз уҡый башлағас, мәсеттәрҙә йөрөй башлағас, ҡайберәүҙәре клоун кеүек йөрөйҙәр. Шуны аңламайым. Мин ул система низамда булып, унда бүтән ҡайтаһым да килмәй. Мин ошо донъяны яраттым, аттарҙы яраттым, кәзәләрҙе яраттым, дүрт аяҡларҙы. Аллаһ Тәғәләнең динен яраттым, китаптарын яраттым. Шуңа күрә мин ҡайҙа теләйем, шунда намаз уҡыйым. Уфаның уртаһында, юл ситендә, лужайкала ла уҡый алам. Мәсеткә кертмәһәләр, тышта да уҡый алам. Минең Раббым Аллаһ, юл күрсәтеүсе минең пәйғәмбәр Мухаммад.